pecinta kuliner khususnya yang ada di Sumedang dan sekitarnya. Ada kabar gembira nih, khususnya buat kalian seafood lovers atau pecinta makanan laut. Sekarang di Sumedang sudah ada yang namanya dapur seafood. Penasaran dengan menunya apa aja? Misal menu-menunya untuk dapur seafood Sumedang. Kebayangkan, gila banget ngelihat menu-menunya. Ada kepiting, udang, cumi, dan lain sebagainya. Untuk alamatnya dapur seafood Sumedang di Jalan Pabugesan Ulun nomor 63 Kabupaten Sumedang. Tepatnya di depan kantor pos Sumedang. Oke guys, langsung aja ajak teman, saudara, kerabat, dan keluarga kalian buat makan di dapur seafood Sumedang. Jangan lupa juga untuk follow IG-nya di @dapurseafood Sumedang.